Nzambi mosi yekani dia moyo yindula nlonga wa matadi madzita, di mosi diandamene muna diaka. Kanavo konso tadi diandamene muna dinadiena kunima, ye dina dianima diandamene muna diaka, matadi mawonso mebwa, muna kumanisa moma wonso matelama, difuete kala yekima kunsuka kina kilembo indama muna kima kiakako, tima kina yengolo za simba biamo bia wonso. Kima kitelamene kio kosi, kilembo vua mfunu wa lusadi sulwa kima kiakako. Bima bia wonso munzabi ena bonso matadi mama. Kaka bonso konso tadi divuidi mfunu matadi makaka mutelama. Bima bia wonso munzabi vuidi mfunu bima bia kaka muzingila. Ngeye ovuidi mfunu mpeve, masa, yedia. Dia divuidi mfunu ntoto, mvula, yentangu. Ntangu ivuidi mfunu minsiku miansemokeno. Konso fulo talele, kima kimosi kivuidi mfunu bima biakaka. Siens isasilanga wa mbote. Ikutiza isanga vo kima timosi kivuidi. Kansi ke isasilanga ko ekuma nlonga wa matadi utelamene tuka kuna lubantiku. Ke ivananga mvutuko mu kiuvu. Nkikina yengolo zafwana musimba bima biawonso. Mubakula diambudiadi pufuete tala kunima yanlonga wa bima biuvuidi mufunu lusadisu. Difuete kala yempungu unausimbanga bima biawonso kansi kaindamene konga tuvwa mfunu wa kima kiakako. Mpungu yai unausimbanga bima biawonso kansi kasimbilu kwa kima tiakako. Yinatuikilanga vo nzambi mpungu. Kani dia moyo dianzi nzambi mpungu watuvanga, yebina biawonso bituzungidi. Kana vo tutalele, tumona vo konso kima kiena, ye kani dia sikididi. Ntangu ivananga tia muntoto, ye izabulanga masa muzulu, muvanga matuti. Mpeve yinata matuti, mvula yatuka mu matuti yimene sanganti. Ntiye bulu bivananga dia kwa bantu. Kevena kima komunza kimoneka vo kiampamba kilembo kani. Kana vo bima biakondwa moyo bivuidi kani. Kiuvu kiamfunu kitukidi. Ekuma nzambi mpungu kavangila bantu. Anabavuidi ndwenga zanda yeluzai. Muvana mvutu mukiuvu kiaki. Nzambi watuma bangunza. Ntuma munatansangu zandi kwa bantu. Tuka ntuma Adama, Noa, Abarayama, Mose, Davidi, Solomo, Yesu, Yeyoane. Nate yekuntuma wansuka, ntuma yanlongo Muhammad. Luvuvamu lwa nzambi lwa kala omu yau awonso. Konso ntuma waiza yensangu zimosi za kieleka. Nzambi wavanga bantu mukumosambila yekumutuma mena. Yesingu kiakitia nza intonda ya lui ifuete songa, bulembo bweto kwa nzambi. Onso yaka, diambu, ngindu yeka ni dieto, bisonameni kwa wanzio. Ntangu ya lufwa insuka ya ntonda, ya ntangu isengo moka mvutu. Awana bazinga yelukwikilu muna nzambi mpungu, yebavanga mavangu mambote, bakaila nungina mupaladiso ya mvu. Awana bakondwa lukwikilu, yebatuna nzambi mpungu bamona mpasi za mvu mutia. Awei tuzaila ekieleka. Awei tuzaila vo ntumwa zaiza. Basi isa nkanda mia nzambi mina batambola kwa nzambi. Nkanda mia wilu mia nzambi mia sobwa yevunzunuka mumivu. Kaka kurani ya nlongo. Yina isimbilu mbote na teunu. Zioka mivu 1004. Kansi awei tuzaila vo. Kurani ya kieleka kwa nzambi mpungu yatuka. Mbura tuindula kadilu ifuene kala muna nzambi. Ufuete kala wakondwa lubantiku ye wakondwa nsuka. Kanavo vayantika zingila. Unavwa mfunu kima kia muvanga. Dianzi kalendi kala mpungu yina ya lembo vwa mfunu kimako. Kanavo unafwa kalendi kala mpungu yina bima bia wonso biindameneko. Kadi nsuka yandi ilenda vutula nsuka ya bima bia wonso. Dianzi nzambi kena yelu bantiku konga tunsuka. Ufuete kalamosi. Kanavo kwa kala avangi bole.
lutsolo lwa mosi lulenda kakidila ngolo za unkaka, ye mpungu ya kakidilwa kalendi kala nzambiko. Munaki mbangi, kanavo mvangi mosi wazo la von tangu ya tuluka, ye unkaka wazo la von tangu ya dinda, mosi kaka ulenda nunga. Ndiona unalembi nunga ketingoloko, ye mpungu ya kondwa ngolo kalendi kala nzambi ina bima bya wonso biinda meneko. Ye kunsuka, kalendi fuanana ye bivangwa biandiko mukonso kadilu. Kanavo wafuanana. Onavua mfunu lusadisu bonso biao. Ye kalendi kala mpungu ina bantu awonso bavuidi mfunuko. Wao kiuvula. Munzambi za wonso zina bantu besambilanga nani ofuanane ya kadilu ya yangangu. Inzambi ina watuma Qur'an yanlungo. Mukapu kata numero kata Allah ovo velevo. Vova, yandi i Allah, mosi kaka, Allah imvuya ngolo, wakondwa mfunu uvua mfunu wa kimako, kaka utako ngatuhutwa, yekeve na mosi ko wafuanana yandi, nzambi mosi keti mfunu wa kimako. Bimabia wonso bivuidi yandi mfunu, wamvuye ngvu, kena mwanako, kena tatako, waswaswana kiku yebivangwa, kena yenkwandiko, kena yedifuananiko. Qur'ani sasidi mzambi kaka bonso ngangu, logic zilombanga voka fuete kala. Diadi ke diakinsalukisako. Diadi zikuvo Qur'ani anlongo inkanda watuka kwa mvangi anza yezulu, nzambi mpungu Allah. Bela dianzi tukubokele mukota muislam, musambila nzambi atieleka yina wavanga zulu, ntoto yebima biawonso biena. Mukota muislam vova kaka yentima velela. Mono ketakimba nginde nzambi yankaka keleve yina mefuana na kusambilama. Kaka Allah, mpi mono ketakimba nginde Muhammad kelentumwa ya Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kana votuvidisi, nyeye ovidisi minute 3. Kana votu natieleka nyeye ovidisi bima biawonso muzingu kia mvuye mvu. Kana vo olembele tambuluila. Tielo kia tiese kia mvuye mvu kiziu kidi, nga okota.